ia ia le tua nei tu la o le aso toe whaatalo whatu ma le anganga whaaloalo ia e lau tapo inga sa mua nei i tu la o le oli ia maloso i fumanuia malo le langi ma toe whaatalo whatu fo i au whengaruanga pa ia le tua le ngata ilea o le au pa ia le au pele whape fo ia woma pa anga klopo ia me se fo ia inga woma e masani olo fia pea fo ia e mafuta mai nei por kalame ua whaingoa ina o le aima inu e mamao le ala ia whaatalo whatu ai la ma le anganga whaaloalo ia i le nei tu la o le aso whaamalulua tu foi ona ua eisi nai whale tonu le titi mafuai ona tua ia tu tātou por kalame ona ua tu ua whaisi tu ai mai o le waa lena au mai fisili pe o le tūlanga nā le ua lai o nā tua ia tu ia malaisi mea ia elele i safata tali ia le pepa foi le sa alafo mai ia mai le whaatananga ele sunga le lipule ia pasta fiu walesi ia whapena o na whaawau atua i nei ia i au kilani i otau ia le porkalame masani nei o le aimainu e mamao o le ala ia maloso i fumanuia ia le manatu ia ona o le tātou taimi ia o le aha tātou sa vali loa manu o mama le la ia malo so i fumanuia o le aha tātou anga i lo le tātou fesili mua o le ouli nei po nei tu la laso ai ia o le fesili mua e fia areto kare kako fesili mua lea e fia areto na alu ma apikaila e fia areto na alu ma apikaila ia tavita ia fisi fengo fie ia malole mafuta mai nei tu la le asol tato wainga ia leo alu atu tato fesili mua ele toe fatali ia tato por kalame ona o le tato taimi ona e po foi se taimi lewa o le afai to le tato por kalame alo maia le tato por kalame nei tu la le aso ia famanuia tele le tu e lau fai tau o lau su ia me se foi o le sa ilinga o lau tali nei tu la o le tai au o le fesili mua lewa iai e whapea e fia areto na alu ma apikaila ia fesili masangi fesili nai tono le whiongo pa ia le tali e whamanuia le tua ia oe malau tali vi ia le tua nei tu la laso vai tu le i anga ia le senga ilunga ia ai o la fate tali tu pe le wa ku fesili mua ia na lole so i fu manuia ma lole langi ma fo i ni woma pa anga kolopo mai la to fo i lo fa pena ona fia ia ma futa mai i le tato por kalame leo ai mai no ia lewa o fa se mai nei i o tau i au kilangi ia le kako por kalame le ona o i tu ngia ia o le sunga le fa fianga ia fiu le ala le o le ma wai se taimi o le tama ia e fa pena ona fa au mai el por kalame el manatu male tetsonu ia po le vai so fo ile alofa o le tua ia o le ato e susu mai sunga le lipule ai mainu ia mato e fa au ia ne nei lava senga ia malo so i fu manuia nei tu la o le aso le vai tu le wa matanga nga solo mele senga ana wai lunga tato fisili e fia reto na aluma mai steneti foi lelo apikaila ia vi ele tu fatalo fatu ia sole ia fa savalu po doctor 3 fa savalu po saole ia le watali mai fa mai tolu areto kako kali mo la le wa ye le watali mai fa savalu e tolu areto ole fisili e fia areto na aluma apikaila ia manuia lau tali manuia lau sailinga ai mai mo maulela vave ana mau tali e vave foi na fa savali tato ofisili ole ale to fa talia ia tato ofisili malo le soi fo manuia pasta si fau
a lo so fu manuia ia o le tato fisili na we lunga pe fia ia areto lena alu ma apikai le taimi foi le na lu ave ya tavita fa popo tu fa pe na wana we si le fia le ia le tala ora fisili la fia areto na alu ma apikai la ia lewa o tali mai fa sa valu tolu areto ia talofa pasta tia fau alo so fua o le tato fisili mo nga lewa lunga ia viele tu nei tu la leso le awa mata na ngaso solo mali melezi e tato vosenga awa ko ke fai yanga ke wa o temi le lava ia e sui pule lokalo me fe ko awalu lo ia le tua oi se malor so fo menuia ya te oi le uso le sunga le ia wa Anthony Kan malo so fo menuia malo le langi ma le usunga le apo ngalue nei tu la po me le te malolo le so ya alo fatu tato motu o le tato fisili na e fia a retona anu ma apikaila ya tavita fafta ye tavita ya la pe fia lo fisili pe fia a retona anu ma apikaila ya ai mai no maulela manu fa manuia le tu le lau saidinga tali tai au nei tato fisili mo na le welonga ya lewa tali mai Anthony e lua selau lua tali lewa ye e tolu male lua selau ya malo saili malo faitau vi ia le li ai mainu wais faianga mai kele vasenga li pe lewa vave mai ali ia le fai fasidi e tu ai mel vasenga li ya lua tato tali tolu areto male lua selau areto le wotali mai le sunga le lipule male stakis Anthony Kan lua selau areto tolu mai a fasavalu lua selau mai a Anthony ni ia le tua ya tato fisili na ya malo so fu manuia tau vai atu pe wa makangale ko ka fia onga ka meki ile onga le ai pe onga ole ka unga ka pili ke le lopo le me wala nga fa pe e vasenga po le anga fa ya onga po le anga le fitau yo le taimi le makai le onga ma le taimi tu wa le onga ia fatalo fatu foi le tina o le ainga masautari mam na we lunga fisi de fia reto na alu ma apikaila e fafta ia e vita ia le walua tali le we lunga songa le lipule mestakis songa le ia Anthony Kan lua salau le sunga ia fasavalu e tolu ya ia le tua ya ko kiki ya le afofo tu la ver fai fisili ya ia no taso temi va ver taso temi le uma taso temi ya pe wa over masefulu taso fisili ia talo fatu fine alo yafi malo sisle mafuta mai vi ia le tua alo fatu ile tamao le ainga alo yafi ia le tua na fai te sila fiele tali o fisili le alo yafi ya ka mai lunga lo tali na le lua tangata le ua o tali fisili taimi ne fisili mo le pe fia reto na alu map ka ile fakta i vita ya afai te sila fia alo yafi ya ka mai saukali ya le ngata fo na tina le ainga le mafuta mai ya la fakali ya ko ya o lupe ka fia lu a reto ya ka ko kali lo fisili le ia le tua ai mai no e mau le ala
malo le mafuta mai malo le onsai malo le pale fi au mga luenga nei as fo man nei tai au ia mi se le wa tato au dia me onga tonu ngale mo nei so ia le tua e tonu le manatu mal mafo ia le la mo tsie tato mai le tau singa lo fa mal pui nga au malu le tato tapa au le langi vi ia le tua ya tato fesili mo na ya oi ka viola amale lu se laule kala le maka ika fa mole Fia mawale el fai fesili el grupo se lu se lau tala viele tua ya masalo ole tali tato fesili tato anga ile fesili ya esa elu se lau rito na alu male fali tua le ya oia me na o rito kele yo me alu mal finge na alu ave mata vita ina ua ika ka vika yang apa ya viele tu le sika ku fesili longa lua le la lua ko fa pe o ai tangata e tangata na toi fale le Yesu e tangata na toi fale le Yesu o ai tangata ye to lua ya manuia lau tali ai mai no e mamao le ala nei tu lao o le oli o ai tangata le ana fa le lei pe na toi le lei ona o Yesu so le lei tele tato li fa olo Yesu ke wiso o le lei tangata le lei tato le lei o meresio uso tangata le lei o malo lava uso le lei o malo tu fine le o mo matua wa le vanga kuli o ero ka mamalo ki nga o lo fa long ka o le ko manga o ya ya le o to le ngila ka ko ya ono tato o le o Yesu ke uso wai la tangata ia le nga le ono o Yesu ke uso ya o ka ko fisili nga ye le tua tato fesidi longa luanga nei tu la o le auli ai mai no maule ala malo sa ili nei tu la so malo fai tau nui ele tu suenga lau tali ia le tua na o tali tatu fesidi mua moni mfamaoni elu selau ya fesidi le longa lua le wa alu atua o ai tangata na toi fa le lei Yesu po tangata na toi le lei ona o Yesu ko lua tangata ia tole le lopo femo o ile het keo ali male male sui het keo ya ato lata ne ye tafa o tamaiti o ne neva senga man ne ona longo atu lo le ya o le fai tato a onga luka kala ka ko fale a onga ya vi le tua tato fesili longa luanga o ai tangata na le lei ona o Yesu ke wiso vi le tua le sa o se tali lele isau wase tali lunga ai mai no e malela wai tangata na le lei ono Yesu Keriso wai tangata na toi fale lei pe na maua lele lenga ona o Yesu Keriso tangata to lua na i tono la fiong pa ia le tua ia fa ona te sila fia ia ka mai ka misa ukali pe afayolete silafia ya ile tu ai mainu maulela malulu tu lava tato senga ona ole tuai la titia to le taimi amataile ai mainu ya ona ole fa solonga foi por kalame o fa pena ona yesi fale tonu la ia ole mafo angal na walai ona tuai laiki kia kur ka ko por kala me ai mai nu le aso ya vi ele tua
Ele sau kako kali soli. Oi tangata. Oi tangata ia na falelei. Soli. Ele lopo oso ese mea tali tangata lia le kele loale. Nea vi ele tua. Maloma futa mai netu la leso. Ia kaka misa kwali. Foi aluifo e tufao ai ke we kau nge ia kaka misa utali. Te tato fesili lea o ai tangata na lelei pe na toi lelei ona o Yesu Keriso. Ia vi ele tua. Se kau vai e ku mele kali mai kanga. Ia tu ai mai no malela. Malulu atu a fai wa la fo mai sau kali. Lele o so mai lau tali ia wa ia fa malulu atu ai la o le au ke ngofo i ele kali mai asisi visini le. Ai te tali tonu le po le o kali mai lo uso Anthony kan visini le. I tangata i to lua le fia mo le visini tangata i to lua. Na fa ale leipe na faisele leinga. Ina ono Yesu Keriso ya ai kali me foi a o e mai fo e ele tua ai mai no e maule ala nge ia fa kali ku ale e oso ese kali ka fesili soli. Kele lo po fere ku la ule le oso e kali tangata. Wa if you fa kali sole le se kali sole. Iya, pastor. Ele oya ulan kifu. Iya, kape maila le la wala kifu ndes. Ya? Iya. Ele quer fome ya de. Ya, fela le kakala mo fela le ke. Iya okay na. Iya kape mai da. Iya.
Ya, viele tua fa malulu atu. Ona o se fale tonu I tatou so tainga makaku ke fongi I tu la laso. Ia lewa tali mai anisi le fisili le na watu o Pilato Maherota.
leo o tali mai ia le sungai ia pasa mai i ele tua ia Anthony Kano le Pilato Maherota tali lava le tasi vi ele tua ia ia o ila to uma ia le ala wa tali tato fisili le o Herota la wali o Herota ma le wa tali tato fisili le o le si tato fisili le o le alu watu fa pea ia wakaule loli fisili le ai mai no ni kalu e ni fale tono telefoni adi ia fa manulu atu ia o aile ava muli a tavita o aile ngo le ava muli a tavita male nga faloalo o aile ngo le ava muli a tavita tato fisili na le wayai a fai te sila fia ia omi melau kali au ke pisa mai foi tia leo tali tato fesili le nga rua ku poila wali nga le ya sao ni pe vai ka kalo ari enfeli pe vai talo le wali ia mo fai fesili ia viela tua Iele tu nei tu la leso. O le tato fesili nga le wayai. O aile ava muli a tavita. Ya, iele tua. Tau vava ia tu tali ngeia. Falonga ka kele vasenga ngai soli patalo fatu na mula ulu inu polonga tua fafo viele tua ya le fa mai o ma ya o uma na tali ya iele tua iele tua ya leva tale atu po ai o ele go leva muli a tavita ya ai ku maloro ko inga tu maloro le ele tupu ele tua ya ka me ko kali o le kau va ia tu le telefoni po la me fa pe ai pe o fia alu le ke fongi ko mai ko we pe a o aile ngo le ava muli ia le o tali mai ia jina o le aingo patisepa tasi tali le o ilunga patisepa tasi tali o aile ngo le ava muli ia tavita ia le tu nei tu la leso ia famanuia le tu sa idingo la tali ia Pe alanga ka fai makau le angar ke fongi fai fisili e or kuai me un kali e ia vi ele tua le watali mai ia le tina o le ainga o pati sepa ia mana e tali ia le tua ai mai no e mau le ala ia le tua ia le watali mai ia le li pule o stakis Anthony Kano o apiseka lua tatou tali le wailunga lua tatou tali vi ia le tua
ia le tua o pati sepa ma apikaila lua tali le welunga ese ia malo sa ili malo faitau ai mainu e male ala o ai le suafa o ai le ngoa o le ava muli e le tupu o tavita maliu lor kupu ia ia le tua lua tatou tali le welunga o pati sepa ia ma apiseka o pa ki sepa ma apiseka ia e lua fine ia welunga lua tali mai sunga le lipule o stakis Anthony Khan ia matina le ainga o pati sepa ia apiseka le fine sunema le na o mai fa mafana ya tavita e ole toi loa le tupu se mea ua toia ina o le watali mai le sunga le di fatonu fa mai ole teine sa fata ia pasta vai pe o sa onga la utali po le teine sa fata po le teine sa refata ia le si ser spela ngole ele o sa fata o le sa refata ai maigo e mamao o le ala ia malo le on sai malo le fafoi malo fai tau malo sa ili tali o tatou fesili o e kasi se kali ali foi lunga ia tali lo tatou fesili le vi ia le tua ke le va ai o kwale het ke o ali la sunga fa tonu e vidi ku het ke o le fesu enga o su enga e ka ua ke le su enga ne asongi ave eu tongi ave eu makar sunga le pule ia te fausi o si grey malekenge faleata a woka malo pasta ia vai po se kenge faleaka po se kenge safaka po se kenge sarefata po patisepa po apiseka ia fa malulu atu ele o mafuta mai tene matua male tene laititi pe ya o falongo ko fa pe o la e o le fale mai ai sisi ngase pe na fa malulu atu ele sunga pasta fa tonu nyewe sisele mele kisu e mai kenge ele o mai i tene matua ma tene laititi in mele no foanga nei saya na u fale mau mai in mea tau tamaitai ia he vale makar kamaro ia o tali tatu sili ala tatu o sili ia o apseka o apiseka ile mau se fa na o tupu ia ole ava muli le ia moni ya Anthony lenga va ku foi le welo tangata wa ava ko fa mai va tu fa ma fana ili le ko inga o makur ko inga ya le tala tu si fa mai le iloa le to ina lo ngo makur ko inga vi le tua ya sa o apseka o le si ka ko fesili e fa pea o fele nu na fai masenta o le tala inga paulo ingu ese o fele nu na fai masenta o le tala inga paulo ingu ese o le kakufisini nga ai mainu e male ala ya famanu ele tu le suenga o laukali ele tua malo le fai malo su e malo le onsai ya malo mafuta mai ya pe ya lai o le town ia le watali mai ia pasa songa le fatonu fa mai o Antioka i faleata ele kaua senga se piko ngu fa pe ai ni faleata ele lopo se vai meo vai usu e fuale si la fia e songa le fatonu
le fai mai o Antioka. Ia. O Antioka. Ia. Manatua pe ona masangi ona fai atu faso e lua Antioka le kongo le fiongo pa ia le tua. Kali sa o mai ala po feo Antioka nga pe afa peo o lau kali o Antioka. Nga e kali meila i o Antioka Turkey. Po Antioka i 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑 ia po Antioka i Sisimea. Sfakai ka inga. Po le Antioka i Yerusalema. I ele tua. Pe ia lai o le town. Ia. Tole. Whakorkia ia onga li o le het ke oa li male. I ele tua. Pe ia lai le town Antioka i Whaleata. So le ai ale maua mai ale fai u sa o ai le ia Antioka i 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑 ia makaya kali le ala fa sa o kali ia le tua ia nei tu la le aso ai mai mo mau le ala kau fa le ai ringi ka mai ki a onga ngi ia so li pe ai se hari Iele tua ai mai nu mamao le ala fa manu iele tua sa ilinga o lau tari nei tu la le aso wa e ko li e va venga kapungi le o ngale so ngi ringa mai ki a onga ri Antioka i Asia iti ya peko lua peko kasi ska ko kali ya ia ona tato wanga i lore le sili ai mai nu mau le ala fa malole sailinga o lautali nei tu la le aso ia na lo saili malo fai tau malole su vi ia le tua ia ia la tato o liste to fsili kali ka fsili o Antioka ai le o Antioka lai 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑 o Antioka i Suria o Antioka i Suria le o Antioka le i Asia o ngale nga alu nga irkala inga o le senta le fia maua o Antioka i Suria o ngale nga sa fai ma senta foi le o le tala inga Paulo ingu ese alu ama sau i Antioka i Suria ia malu ese ia malo o Antioka ia fataro fatu ia tua sivito le 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚑 malo soifo manuia ia malo soifo manuia ia te ori tina matua vi ia le tua po ori tua fine deli o le isi ka kofesili o ai le tangata na o male loto le perfetta ia o le ka kofesili nga ai mai mo e mau le ala malo soifo manuia tato fesili na lewa ye o ai le tangata na o male loto le perfetta ia fa manuia le tua la utali nei ia lewa tali mai ale pule ole stakis Anthony Khan o kiasi tasi tato tali lewa lunga alu aku foi ala ka ku vasenga ngar ko dua ia manga yo fo ia va veina tato malolo ya fai o lenta mi tia o ne ya so bi ele tua oia sole o kiasi mai vai loa faleata ele ai mase kamai kiki fa pe o mako ka ilo ikupulanga lenga kuwa o ma isi kupulanga la ikire ila lo mai o e kupulanga le ia o kele lo po feme a le feme ia mai kai le feme o kiasi mai velo fata
Ia ole a kusi lalo lo ngoe fasala o pe a. O tele lo fa le anga me lu ngol ai mainu. Ia o ai le tangata na o male loto le perfecta. Po le tangata na alu male loto le perfecta. Ia le walua tali le welunga sunga le lipule stakis. Ia ma le chamai tai pule o le pale ona. Sole. E kau fai pule o mai so le au ku ila i so le ngaru nga le so le pule le si pale o ai pule le si stakis. O tio sio. Le ai. Le ai. Es el loco le ngaru male le pasta. Na alu male lo so pusa. Y ese loco se perfecta alu male le chosio. Ole loto. Ole 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛 o pusa. O ai le tata. Kolu. Tolu atato tali le welunga. Kiasi. Ia matio sio. A le loto la 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛 o pusa. Le usa le tua ngane usa. Le nga alu matio sio. Ia le loto. Ia o 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛 na o pusa. Po le tua fafine o usa. Ia le tua. Ia o tali tato fsini. Ia o kiasi. Sa o le lele tali. Sa o le lele tali e le pule al stakis. Ia ma le pule pale ona. O kiasi. Ia. O lesi. Ia o lesi tato fsini. Lesi tato fsini e whapea. On sai mesi kau o kilo fsini. Awa tau te popole. Ia. Fsini o mofende fai atu ai. O ai ngoa atali o Samuelu. O tato fsini na ai mainu e maulela. Pamanuia le tua ile. Il sairinga o lautali nei tu la le aso. O ai ngoa le wha ngaua. Foi lea Samuelu a fai e toa wha i a ka umai wha. A fai ko koru kusi umai koru. A fai ko rua kusi umai ngoa rua. A fai ko kasi kusi mai. A fai le ai ia. Tu waila ia o le none of the above. Ia le tu. O ai ngoa tali. O Samuelu. Ni ia le tua. Ia. Malo. Ia le tua. Malo le sa ili o tali. Ia lawa tali mai. Ia le tina po le pule o le pale ona. O a via mai o elu. So e tali mai e le si pule i la loifo le pule o stakis Anthony Khan o Ioelu. Lua tali lewa iai. Lua tatou tali lewa iai. Tole. Kwa ile pisa so le i pokua onga sel. Wo le inka mai ki a onga Wo le tama ulava vale fo i le sama sanginga Le lopo avengi po onga ngisi a onga. Mela le tupu ne le onga tatou. Ai mainu Pe le isi fata mala la titi lewa e tu lewa. Wo tamiti a onga isi a onga. Ai le ia onga na lewa wa tu lewa. Wa mata ona tautu fua le moa i tonu i tatou fale a onga. Ea. Lau sunga pasta pe. Oi ngoa. Ia. Taima li utu wa fusi talofa malo so i fomanuia. Lau fikalainga. Vai o le malo. Ia. Malo mafuta mai vi ia la tua o tatou fesili lewa al watu. O ai ngoa o le whanau o le perfecta o Samuelu. A fai kasi kusi mai kasi.
ka fai ko lua kusi mere lua a fai ko kusi mere ko kusi mai ngo le ori a fai isi teine ia ta mai le no le ngo teine ia faftai Anthony ai o leva e tu le uma nga vili e Anthony o la pisi head keo ma le vice la ka penga fa enga kalo fai so kalo fai ngai o ku fa finge ai o le mele wole o mai e lunga ai mele wole su enga le so ia e vakiru maka kai lima ku sape ke lua le su fakalia o masen lua maka kai lima i sunga le li pule pe au dia le son fua ai o le pole fatalia o masen ngangai ia lua tangata i o tali mai ia o le tali mai sunga fatonu le aka mai o nguinga le nga le aka nga ke le lo le ngor fanga o Samuel le soi mai ai oi ia le fa mai o choma Kairos ai le ai ma se ora wali ia so ia Samuel so ia ono le chacho vasenga o le to ngao o le mai kau ko le ofisa ia ele o onga ma le o ai mai le to tele o le chacho vasenga ai mai no ale wakali ka fusili e to luar fanga ka ma Samuel ia o le wali ia oi o avia mai o elu ia e moi ia le lope tsi manga vai anga ku manga la abas ia vi ele tu o le ka ko o le ska fasili o le ska ko fasili le la so ia le temi lena ave ai temi lena ave ta vita le atola au o le ayo ta vita o le fasili la e fia ia e fia la wori nga idea pu fia la ofita ulanga le nga idea pu le venga le akola au o le ayo ta vita o le ko kofi ta vita e fia tangata e fia fai taulanga o sa fia fai taulanga le ngala ko ngai dia pu ya vele akola au o le ayo ta vita ya malo ma futo mai ia le li ya moni mi fa maoni ia le watali metina le ainga e to fitu le au ili pu ia so va vai le to tali o le kai mire nga vele akola au ele se ngu mela nga tangata vele akola au na kiki kele nga ngu mela ko kele yo fa taulanga nga ili pu ma vele langa o Israel o fape ko kele o le au ili pu luma e mo luma atola au vi ele to le la fia mo pe fia le fa io au ili pu le ngai luma atola au le sala ko ilu ili pu kaminga ave le akola au ave o le ayo tavita ya yo kasi ka ko kali pa mai to fitu le o tali metina o le ainga ya leo so sangi ku onga le ayo nisi fo le o le tari e tatu sili ai mai nu nei tu la le e la kiki le ngu mela o le mako ke le o ngu mela o tangata le sai dia ku ko le ofa tau le kai minga ave le akola au le ele tu ai mai nu e mau le ala fa manu ele tu su nga lo tali nei tu la le so vi ele tu tali mai lo ia le sunga le ya Anthony kan ia masaisi tangata masaisi ia tato wa nga ilo elesi tato fesili ai mai no mau le ala malo le on sai malo fa pale nei tu la le so ia le li e to fitu le kali le we runga kas ia it's a small number o mela o tangata ia fai kaulanga ia kaminga avele akola ia maso se kai mia avele atola le mua iluma ia sale vi mala ko puma fai kaulanga lo winga it's more than 100 se me fa penga o ni li 200 o ko kele kaka
Nanga kaunga tight le leo le pu, e kaunga leo tele le pu, e tauna le leo le pu. Awa a se lo le leo le pu, se me whaalonga tangata, se lo me le oso I tangata. Leanga e kolu leo le pu. O le leo foi lele, o le ili whakekekeke, o le ili whakoso loloa. E kolu sound o le pu, e kolu foi la o ngā winga. Le alala o ava kua le winga e kas, a ili whakekekeke lo le pu, o longa winga. O le kaua le mele la saungi. Whaalonga kura, ia longa iloa, ia. Sulu lo malau pelu, ia moe mai mea. Ia, vi ia le tua. Ia. Sole. Se ufa penga melela uma. Fatali atu, ia, fatalo fatu ila usunga fafenga. Pasta tala le mailo malo so fo manuia ya te o tangata o le tua fa taima futa mai nei tu la o le aso ia o le tato fesili ne na uelunga e to fia ia faita ulanga sili na la ko I liapu ile taimina ave e tavita le atola au I o le ai o tavita mai I le fale o pete e to malenga yele le atola au Tia la fai o au pu ia leo o to Itali meleti na e tolu se fulu wafe ia alo ma futa mai basta mo le tufoi le fa maloi le au tali fisili nei tu la le fefi ona o to ngao le tato ua senga to tele la to ele o mai le onga nei aso ai ona o le malulu pe Walai ona le mafuta mai le to tele ole. Tato vasenga ia mesia ia tai. Mesia ia head girl ma, head boy ma, captain se mai la to uma. E fai pingi la to I fai la ko pingi Ya. Ela utali e fia I la to. E fia fai tau langa lenga I dia pu. Temina ave tavita le atola au o le ayo tavita. Mai le fale o pete e toa. Ia, whamanuia le tua e lau tali nei tu la le aso, ia le tua, ai maingu e mamao le ala, ma lo saili, ma lo whaikau, ma lo soe, ma lo le onsai, ia I le aonga nei tu la le aso, le ngā whaloalo vi e le tua. Ia, oi kikia, e kau ke le umi foi on tatou no nofo I le fisini. Awa le longisi e kali fisini, ia whai maka awaku kali maka ko o, Kuri ka mo e lo whainga o kako. Ia, talwai o ngā oleo le koe kalifosis. Ia, woia. Chole. Me whamea koso. O le tali o le tātou fesili. Po le auili pu, po whaitau langa. Le kaimidanga ave ele atola au e se lau lua se fulu. Se lau lua se fulu whaitau langa. Le atou ia lenga I dia pu. E temina ave tavita le atola au ole ayo tavita ia mai le mauta mai po le lawa o pete e toma o le si ka ko fesili o le aso so ai o feo le tusi pa ia e te mau ai ia le ngumela le ongo o feo le tusi pa ia e te mau ai ono ia o ka fesili nga ai mai no e mau le ala Malo saili malo faitau. Kono ia le tua saili ngola utali nei tu la le so ai maino. E mamao o le ala. O fea o le tusi pa ia. E te mau ai le ngumela le o le ongo. Ya. Masangi ia o tou le ngumela le Ia le tua. O feo le tuspa ia e te mau ai le ngumela le o le ongo. Vi ele tua ia whamaru watu ona o le tuai fo I ona alu watu tato por karame nei aso ona o nisi o tuatuangia le maalfia ia me se fo I o whaasolonga tato por karame lua mafu ai ona le
anga tonu atu le tatou por kalame le teme masani ona anga ia tuai le au oli ia famalulu tuai ni senga ia mase ia pa ia le tatou ainga o fatu tua ia me sili ale mo fai ona sao atu na fisili ia mo tatou nei tu la le aso ia salo le toi umi pe toi lua ni tatou fisili o tatou malolo ai lo le male ngang falolo ia le talu ai o le I tali mai lava sesi le fisili le ia le winga le fama talanga ona o lea ua ka fale ko marke fongi o kele o maua tua ia ingi kali temi nei a tali atu ia le ka ko fisili le ava tua o so ai ia longo winga ponga ngai le o so en ka ko kali ia unga le shanga fai to ite fisili ai le maua o tali le malamalama o to ia ona fai pongi sa ia la io nei ai mai inu nei aso pa malulu o tuai ia o le fisili o fea o tu spa ia ke mawai a tonu o kani akali mesisi a lele mo fai no mawai le kai mingi e ke maua le tali lea I le tusi o falinga o le ono e te maua le tusi o falinga e se furu kolu foi upo se furu iwa e te maua foi le lua no foi inga tupu mata upu iwa foi upu e se furu male tolu ia masalo o le tatou fisili lea o le aluaku o nga karuai e le o maua e au ia totali le o alu le fo o le maua e au ia ni tali o tou ka I fonga lunga ia e fa malulu kuai foi le tatou ainga ona o le fale kongo o ke fongi ia se kau on sai mai ala fai atu tatou fesili lea ia onga kousu e melele kari se kau fai ke fongi o lewa tali lewa kari a ko fesili la ngale ke le o mau ko kari fa mon mole ia famalulu atu pe ngo fai ko kele o mawan ko kali o lo winga la e shanga fai atu foi le o le famalulu atu o le mai ko kali le me se kali o mawa o kele longa o kele o ko le mawa mai le o mawa se tali o to lo winga le se fale tonu ke fongi famalulu atu ile ia le o to le ko o so ia nefa me mo kuspaia o falinga tia fausi o si grey falinga ia le o tali mai 𝚜𝚜𝚜𝚑𝚡 no falinga sutolu foi poesia foi posu vanu mal foi posu iba morning fama o ni le o mango karia ku ia le o tali mai ia sunga li fatonu mai o kuspaia mai akenese o ia falinga ia 𝚜𝚜𝚜𝚡 ia o nga ia sa o le o mai ko wave e uma lo mai ko wave lo ia le tatou fesili le al watu le sika ko fesili le ia malolo sa I malolo fa pale ia o mea uso fa penga e ka alo kama uso vi ele tu ai mai mo male vi ele tu ne tu la leso o le fesili e fa pea o fele ngu nga ka ai paulo ma ia a fa ko ngu fa vai su kali mai va isu ali mai ma ai o ngu va isu ia ngal mako ngu ele li mai I fa ka ko ia o kwa mua ola ngu o sunga ia fa ia paulo o ma ko I li mai ma ale fie lo po fere ngu fele ngu nga ka ai ele po skolo paulo ma ia vi ele tu ka fusini nga ia moni me fa maoni ke le loa e sa e uma lo mai ko wave lo va ku fa konfonga sa mo ni tu la so ke longa le ke fong awa ma kwa mo le fisi o fele mo o Middle East na ka wai le po skolo paulo ma ia ma sa kali fango fie yo fisili
a fai o te fia e fai tau le fionga pa ia le tua o kaunga saulo kari. Nga oe lava ele la vengi ma ka mai ki vai usu. Never, basta. Ya, sautali, fa me sautali le se kau konga fiki ko ar ke fongi ngai sole ko fai aku kau se ke fongi wale alo fa skanga sole ke fongi ngai sole. O fele ngu nga kau ai le boskolo Paulo ma. Ya. Fai ngu fio le fasili pe a fai oe o se tangata e te fia e te fai tau i le fionga pa ia le atua. Ya, vi le tua. Le tua vai ele maua lava ya o se kadi. Ele kai miringe ke de lo pe esa. Esa awafi o le microwave vale me o ye kamale. Pa malulu atu di tato wasenga. O lele i ele i maua lava po le fale tonu. Ya. O le wasani maritina o le ainga fo me o le pare o nga wai. Ya, eli kele lo ala pong eli o nga wai po skula ki o pale o nga. So li. Che kalifale le mai tato vesidi ko kiki au keva lo e ko menga Ya, le ko kali mai fo mai o fanga ima. So le. Pea ka ika sole le ni mai ma sole ka mai ki ngar me anga sole. Ai aura mo fuanga e sen ma ngai er ka fa. Kala ko so ka maka o ka se ma ngai sole. Ma ngai o le savili ma ngai o le ea Koe ma ngai o fole ka fa. Koe ma ngai o fole siva. Siva lai lungo le onge ngan meanga. Wow. Ya masalo o ke la longa la o ke fongi pe o ke la longa po se mea fa pe ngan me le wa overload. Le tua. Ya. O ai o lusa mateipe. Ai o tangata yutaia mai Antioka na fetongia Paulo ima pe ua umi le palakalafa Good on you Anthony, good on you. Ma ngai kele la we kalivi le tua ia lewa tali mai pasta tia fau ua kakaunga kula u telefoni i lunga o le free market pasta o le pale ona na tau ai le atinu i le o sopa woi ka fiolae ko sivi e o ke ko kuli ako mo fa mawalalo atu ya te oe le tinale tu fine i le ka wo ia ka se pale onga oi ka ke le o sopa foi ele fa pena ia le amio ne tata ma fa alo ia le tua o inga i fanga ima leanga siva ai ma ai tu ai fa longo ke pala ke fefe ke siva pale o ia awal pizza nga kanga ia kanga ia nga mako siva fa lelo uso ko pale o nga fa pena mio como que fareka ia le tua ia Micaele Olusa ia le tua alo so manuia tu sive mesa ukali ia watali tatu sini ia Olusa ka wai nga fa langa fo email malanga mua sa o le fa matala nga lo uso Anthony o kanga le nga kulia ku a Paulo ila ka Antioka maka o ku kulia Paulo vale me mamao me o ku
o aku i Antioka pasi le mele ka o tepe ai o aku a o i lalo piko ngule ngo ya lusa mau era paskol i aku loka o ka o i maa o lo fa pela ko ai woki ale lole le nga koso i ko ele o paskol i ko fa pe ai woki ale yuki ya ko fo i mai nga ko o so ko fo i mai ai lusa ko o mai lunga tepe ko o mai lunga mele nga o ko le au ka o i ma ia ma ko fo i lo i Antioka ya le kako kali nga o lusa vi ele tua ma ka ngo fi ai se le ai le se me o la mera fe fu o la nga lu ka fa o lu fa fi sia ele fa pe o la alu ka fa ke u fe fu ai vi ele tua o le afa toa tatala le ana pongi ma fa longo atu ma tapo ai atu le polo kalame fafkai to sivi ongo sai se umar po kalame kala fa kasika aso o le kako fesili o ai matu o mose ya famani ele tuai i lau tali netu la o so vai le o fango fi foi le fesili o ai ngo matu o mose o ai ngo matu o mose kako fesili ai mai no e mamao le ko sevi ora ka va ka la lo waso se umar ai mai ngo se ongo sai kali mai ka fesili ko aka kalai tala fa tasi leo ta ole ka ko waso sele se o se Anthony sele aka un mega le anti ole fa fi ole a fa sala o Anthony welo ya le wakali mai le pule ole stakis o yo kapeta ma amaramo ma yo kapeta le watali mai tina ole ainga ya malole on sai malole fa parpale nei itu la ole aso ya ma se foi tato vasenga ai mainu malole on sai eu lava na le au ai mai le to tele o tato vasenga ya o fai lava o to masui ia o le tatou vasenga i lenei aso o ke kaula longa pe kau vava aia kua pe kau fai longa kangaka vasenga ni pasi mai lo ngi foi le ngi o tau ia le vasenga pe o le fio mai ka miki a onga o ke le lo pe echa ai va aia ku lo foi lo o ia tat o la se kumu soli ke le o lo la ke le o mala me langa o fai pe o kau give up foi le ko fia help le mele langa fai longa tangata ka miki vai ko ingi la ko pe koko lua ni si ka miki pe ko le afa meuli afa mauli kalau fai oi pasa o sai sei mai alo tautinga ona tatala lo leo la wanga pongi o sai mai e uma la kulunga live ka kalanga ka ko pongi sa o lele fa malulu atu taluai ona ole a onga e fasino tonu wa ya dad po sunga ya pasta fiu o ia na ia amataina le a onga ia o ia foi na o le pule ia pe o lea o ma ua ia a lea va no le pule ua ini ona tutongi ona o mele ia ma ua matefaya ia ai le ma ua ni faya onga o ma ua ia o le ka unga ka o ma ua le sosoangi o ma ua le observe ia vi le tua ia o ai ma tua mose ia wa tali tatu fsidi ka ko le fsidi moni mafama on o amaramo maioka peta vi ia le tua le sika fsili o le winga o le ngo mose o le winga le ngo mose Moses is what? What's this mean? What's the meaning of the word Moses? Le winga o le ngo mose. Mose. Nga ngei foi ka ko vai ke wangalo. Nga ngei ka mo mai le sunga ya chosio. Ya. Le fai vengalia. Ya. La mai le ka ko mose nga ngei le fief ya. A chosivi. Sa pese
ia le ua tali mai ia le sunga le whatonu o le tō ina mai ia magana kari magaya lau kari o lea o tō ina mai o lea o le iwi aso a kamu o le whawhine ngai ki se mai ai pasa o le whawhine awana tō ina mai o ia nai le tane a le whai aku whesini o Mose ia o le aka le o tali mai le sunga le lipule o le stakis whapea na tō ina ae mai le vai ia o le tō ina le whamai e ia le sunga le whatonu o le tō ina le o le iwi aso waka ke kau se le whawhini so le ia utali e li pasta ia ai mai no e mau lela pasta ai singa ipu vai mo singa pankeke po le meanga le ka whapea mai lau kari whawhine awana tō ina mai o ia nai le tane meanga le se mai ka ua i ia le tua ia koe kasi ase kako kali peko lua fo ia a whai o naite si la fiere kali ia mai lo lunga wale vava ia to le ko ngao ni sa to senga pe ngaro ko fa ia au kan fisili le ipe ko kolu ia ai wi fo lo lunga sautani ia kali lo ka fisili pe sa o pesisi e kali ia ka fisili o le ala winga o le ngo Mose ia o fisili nga ia le ala fua tua le fai fisili ma lo le onsai le ko kiki aka ko le o tato lo a ko le moli o le ava le o amakanka ko va ai ku fangua lalo nya le ngatalanga o le o ka ko lo le o ka ko va ai ku no le fo le fedele le ai fo le o le ngongo singa le so le o amaka o nga ko lo le o ka ko la lakai fo le fangua ele ya ia o tari tatu siri ona o le vai atu le ko kiki mai e taimi lena na fai e pokalame ia o le winga o le ngo Mose awa na tō ina o ia nai le vai ia o le nga o le winga nga o le ngo Mose awa na tō ina o ia nai le vai ia maro sa o ma ko kali fa sa o ko markali sunga li fatonu tu sape le lor menga ko inga mai ia sa o pela kali ia vi ele tu ore sika ku fisili fa pe ia o ai le fa fine tali tane a miolele o ai le fa fine kali kange a miolele le tau tala le fiong pa ia le ia ai mai no e mau le ala famu ia le tu so nga lau kali ni ku lau le so ia le tua o ai le ngo le fafine tali tane le tau mai tono le fiong pa ia le tua vi ia le tua nei tu lau le so famu ia le tua i lau tali ia le li ia le tua ai mai no le ko kiki ia mai tato por kalame malo ma futa mai malo long sai malo fa pale e ui lava na to ngao le ka ko vasenga ona ole a wai mele to tele ole vasenga ai mai ia an moli tu fa malo ma fa futa ia ila to le o ma futa mai ni nei tu la ole fiafi o ila to le o tali mai ia mai la to fo ele o tali mai ia bi ele li ai mai no e mamao lela yes
Ya, ia le tua. Yoa, maua tatou tali ila tau iua tali mai ya. Ya, o Anthony Khan o Raava, si vasa fes o lai wiki Raava, tia fau Raava e masangi lelei ia tia fau ia Raava, o le kenkiki o Milponge, namula ulu inu polonga Raava, tua sivi, fai mai kua sivi, o lo uso o Raava. Oh, le alafa toa maua tua. O le uso tua sivi, ia malo tua sivi, ia mangaya leo tali meritina ia o ta mara ma Raava ma kere kali ia mareta koraiten o ruta ia feololo o ruta leo se finge terjane ia leo ta watu ia su e mesau kali mareta o ruta leo se finge karikange ia o ruta ia ngauki le ia la tali o amileka lenga la ngofo o ti ai o moapi o mai lola ia o ke merko inga o ki umare au so ia ai o mai lola toma o repa ia manaomi maruta o ruta la ele se finge karkange le ana sauanga lue to tonu I tonu petele ema ia mauai ma fai poi posa ai se finge tsane mareta ia leo so sangi ku ia ke oi o tila Stanley fatalo fatu foi a marita Crichton e ona o le telefoni o le pe fale tonu o tila Stanley o Raava le fafine talitane sa o le kali ia maleua o tali ia haftai marita lo tali o se fautuanga vi ia le tua o ruta le o se fafine talitane se tulo le fiafi ia le lau tali mai marita vi ia le tua o Raava ia o fafine uma ia talitane ia o ta mara ma Raava o le fafine talitane ia le tonu o le afionga pa ia ale tua ia vi ia le tua o le alaku le skak fesili wa le va ku le o so I foa le o manga ia le kau ska I pe kau le ele ma fa ke fongi ia o ai le fafine o le la fafinge e ku ka fsidi o le fafinge ma kango fo wa ilanga las mio o le fafinge kango fo wa ilanga las mio o langa me ai muri ya langa las food ma kango fo o le fafinge nga vi ele tua pa mu ele tua le tali ni tu la ai mai mu ma le malo le on sai le ko kiki ia tato tini malo le on sai fa malo lo foi ona o le fale tonu foi le o le telefoni o lo fa pena fa ye se taimi o ka me sa kali ai le o la ua ko lo so fa po lo ngo tu lo ngi fe ia fa malu ua tu ia oi ia le tamba martene ia o le ai mai no nei tu la re fe fi malo le on sai malo le ma futa mai awa na se no to ia lo na winge le se po kala me faia pe te ane o to ma futa mai ma to fie foi ia le tua le o tali mai al tina o le aina o le fafine sa refata le o tali mai ai le pule o le paleona o le fafine sa refata ia fata lo fatu I la usunga u le lea mai ngoa malo so I fo manuia si vasa fesola wiki o le fafine sa refata marita Crichton o le fafine sunema ia le avangoa le avangoa to sisila le ai ala I lau tali o ai le fafinge na fo ai langa las mio o ai le fafinge na kango fo ai langa sapa ia le tua to sivi to le fo talitimu ia o le tali mai ai ia sunema Anthony Khan le pule sunga le pule ile stakis fafine sarefata via le tua malole tali malole saili malole on sai
Ia le tua. Malo le sa nei tu la le fiafi. E ko kasi ska ko kali aluangi lunga ia tali lo tatou fisili ya. Lua ila tau la ua ia tali mai o mareta ma tosivi leo tali mai o sunema. Ai kasi lua tolu fa on makoi ko kele o ila tau le tali mai a ra ava a. O fine salfata a. Ya. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛. Ya. Tolu 𝚟𝚑𝚙 e lua ia. Ia fine sunema a. Kasi lua kolu. Ya. Koe kasi ya. Lima fa tolu lua tasi o sau le kali kare kako longo. O le tali o le tatou fisili. O le fafine 𝚟𝚑𝚙. O le kali ngā le kako fisili a. Le fine 𝚟𝚑𝚙 le fine lenga kango foa ilanga mea ai iai. Ave lana mea ai li fafine i le tangata o le tua po le perfecta a. O e lia a. Ia vi ia le tua le sika fisili. O le ala winga o le ingoa Yesu. O le ala winga o le ingoa Yesu. Jesus means what? Ya. Le ai o le o fine 𝚟𝚑𝚙 a. Ese fine ia a. Ia le tua. Nanga lenga kuli e le tua perfecta alu fine 𝚟𝚑𝚙 a. Na o umango fai fanga oe mfaingu oe ma. Makapenga se me ke moe ai ma se poku ma. So moenga ma so moli ma so laulau ma so fo. Ya, vi ele to ni tu la. Ya. Le watali mertina ole ainga o faola. Yesu o lona winga ole ngo Yesu ole faola. Jesus means the Savior. Ya, Maria kali vi ele tua. Ele tua ni tu la. Le fiafi malolo nsai, malo mafuta mai ana se noa ya. Yo to se manu ele faio na fatino nei por karame wa le lopo ai ole ave fisili. Le lopo ai ole atali me nei fisili lona winga anga le oko. Ya manu ole vanga le sipo karame a. Leva na malo lo fa fisili. Dia malo so sanga pankeke vi ele tu. Ko sivi sare sola. Ele tua. Kasi kako kali. Leo tali meltina ole ainga ole Yesu ole faola. Ya. Vave maya ia vave foi ngara ko kako. Le si ka fisili ona ole tatou taimi le uma o fa kulanga le tatou taimi. Ona e ni so la tole muli matua. Ya fatalo hatu. E la usunga apu fu amatu malo so fu manuia. Anthony Khan ya vi la toa. Malo mafuta. Ya wo lo kai mi ke pengaru ngai Anthony. Ya lalo nga fa manu yoelu le watali mai oia ole tupu. Ma ngai kali lalo nga fa manu yoelu oia ole tupu. Yesu olona winga oia ole tupu. Ya yele tua ma ngai kali. Ko kasi ala se kali wale ko fe lolo ila toia le watali mai ona ole tatu taimi le lope ko kasi pe ko luan ka fusili e tatu malo lo le ai fi mo le tu le nga fa tele ne tu la le fi ila to uma le uma futa mai e fo inisi le sa ma futa mai ia ele i tali mai fusili ya pe ole sa eva ma fa longo ma ia ma fa mai pa e pa fo lungo tatu por kalame ia ma koko e ai e de fainga fo nei por kalame
a mau ar fia o le mesili nga o ia o le tupu Iesu o le faola mai a 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 si vasa fesola'i wiki alo le atua magaia le ua mata ona tatala mai le tou fafa le atua ia le tou tele o le au fa'atuatua nei tula o le aso alo Anthony ai saukali ngala e aka ama e ngimo ko ya po fengala e alu ye po sange ko ya alu se me po ia le tua Iesu o le faola o lalonga fau fa manu yoelu o yo le tupu si vasa alo le tua tina o le ingo yo le faola vi ia le tua ya ko kasia 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 o Iesu o le faola o kali ka fisili ka ko le sika fisili ia langa le ua tata to taimi ia o le winga o le ingo Iesu o ia o le faola o ona tangata mo ia o le faola o lona tangata ia o la ko le famai o le alo le tua o le tupu sa foi la kali malo sa ili malo se sule ia pe o le me le tuli e tu le fisili o le winga o le ingo Iesu ia sa uma ko kali fa sa o uma o ko ia ona fa pe le le fiafi o le tatou fesili muli lea ona o le tatou taimi ia e whapea se isu aku se fesili whaingo fia e wha au mai tatou afiafi ia a wha au matou fesili lea o le whanua ai na whaatau I tupe, na whaalata ai Iesu. Ka kusini muri ngā ngei ia, whamanuia le tua e lautani. O le whanua ai na whaatau I tupe, na whaalata ai lo tātou alii o Iesu. Amene. Ka kusini muri ngā ngei fiafi. Mai sautali. Ia, whai ulele e tātou kusini muri ngei fiafi. Ia, na tātou malolo ai lea. Ia le lofa mareanga leo le tu nei tu lao le fiafi malo so I fo manuia malo le onsai malo le fa parpale ia tatou fisili ia le nei tu lao le so ia mai sautali o fangua ai nga fa kau I kupe na fa alata ai Iesu ma ko kupe ia le nga ko fa foi e uka kupe ia I o le man ava ko le manga nga o ele woli le ngo for man mat e la le fangua le fa ka we kupe ia o fangua la wai ava ko o kupe nga mai o le aula lai o le man mat le nga mai ko ko ngi ka ko kama fa la ka le ale o ka ngo ko ia nga ko si le fier ka la mamor ka fa pe ai u le anga ngaru sisi de ua sisi le ua ai vai le sisi ngole ua ka le fa mai ua pa I fo I lalo ku lo sa mo mala fa fonga e fa mai ua o pa le manava se tu lo fa mai ua masa mai fa fo le nga au se tu lo sa mo mala langa upunga la I ko ko fa mai ua masa mai fa fo le nga au tanga tale ya ka ko kama yupa au le fangua la I kupe ia ngong ko fa fo ia yo lenga fa ka wa va ko ko muso la uri nei o okupe nga mai ala ko ale o lo ka ko kama le e se la nga mele fa ka ngono ko fa foi kupe o la uri nga mai va ko le manga o fo la uri da le la nga fa ka o lo e uri nga le fangua nga le fi ma wa ko po ia ka ko malo lo e le male nga fa lo ni tu la fi fi ia kete se mane le o tali mai la longa fau pa manu yoelu ai le tangata o ngal fangua le ngai ko mafofo le kala ni le winga o fangua le mangai ia le o tali mai al tina o le ainga o le fanua yuta ai na oti loa ave ele au farisaio ia mangai fe lo kani
Hai le o le tangata le le kongo le fianga pa ia longa ngoa le fa ka o long fango le ile kupe le tolu se fulu kupe si livar ka o fango ia le tu nei fiafi Aia como fai malo le fai tau malo sa ili ia o le pokalame ia pokalame le ka ke vai matato relax ai matato ma futa ai ia o le fionga pa ia le tu le sisinga ke ngake lo uma ia le fionga pa ia le tu o ka ko ia le ka kango le fai ka unga ma ka study inga o le upo le tu ai ma se ako le upo le tu o ai ia ko inga ka fa mai o le dokta o le ele ma ko ile ako le upo le tu langa lo loko le upo le tu fainga maulu ye se kong ia lua tali o le fanua o le toto si vasa tolu tali le wa ia o le fanua o le toto ke se mane o fanua o yuta ai na oti loa avel au farsaio vi ele tua o kasi ska ko kali le wo fetau ile leia le tato taimi ma tato por kam ia ile nei tu la o le fiafia nyawa wakali melista mangaya le kali le tali mai ia si vasa e link le tali le si vasa il visidi le o ke fasa ola langa le link ia le tua ya ona ole tato taimi ia ole a tali le tato fesini ia moni mafa maoni ole fanua le nga fa kau I kupe ole fangua ole faipo mea o le fangua o le fai ipu mea e te mau le matai o lufu fiku fua ipu fiku lufu fitu matai o e lua sifun mar fitu fua ipu fitu ngai ke mau ele kadi le o le fanua na whaatau I tupe na whaalata I esu o le fanua o le fai ipu mea le lai link ma le tali le si vasa I lalo I o le ingoa o le fangua lea o le fanua o le toto o le ngoanga le fangua le o le fangua le fai po mea o le ngoa le fangua o le fanua o le toto e te maua lai le matai o lufu fiku so o ale verse 7 mo le verse 8 e link uma la me e lu ia malo le tali fisili sa o uma ko kali nge fia ia moni ma famaoni ia a ere te tonunga o le fai unga le o tato por kalame ia I nei fia ia fa malulu tu fo yo le ase upu o le ase tala ua le longo mali e tau whaafonga nei e fiafi tato por karam le ase tala ua le longo mali ia e manato martato nunga le aima inu nei fiafi ai mesefo nei tangata e kaukala ia o le tau fina ngano whale atua ia o le a mangalo so leo ai ma temi nei na mo le atu le whaataitele e tau e ate uto uma le ainga o keriso le au whaatuatua ai meseo le vasenga aima inu nei fiafi ia I latou uma le na mafuta mai malango ina le nei polo kalame ia ine nei tu lawa le fiafi ia mai ate nei le tinu malo fomo folo ia o te fa to fa atu le vasenga ai mai nu nei tu lawa le fiafi to fa soifo sabo